Jumarak arst'awayam, jilata Alberto. Walikiw, jilata, akapachana arst'awaya aka purt'askisin aka Radio San Gabriel. Kunatixa mä originarjama anchhita arst'awayaxa, mä originar aymarjama, ¿no? Kunatixa aka chhijllawi apasiwaykäna aka agosto phaxsin jichha marana. Ya. Kunatixa ukanxa uñjawaytanwa aymaranaka, qhichwanakaxa, originarionakaxa, janiw jilpacha voto apsuwayapkiti, ¿no? 10 partido uka qillqantayasiwa chhijllayasintak aka mark irptañatak. Pero ukanxa janiw apsuwayapkiti kunasa 50, 50 más 1, ¿no? O 50 mayamp yapt'asa. Janiw uk apsuwayapkiti, solamente apsuwayapxiwa, o 40% o 40, ukampixa chhijllataspa mä jilïr irptatjama, aka mark irptañata presidentjama. Pero janiw ukar puriwayapkit, solamente mä jilpacha apsuwayapxiwa votonakxa Partido Demócrata Cristiano o mayni partidoxa Libre, sino Partido Demócrata Cristianoxa, jupa irpxarutaxa, Rodrigo Paz Rodrigo Paz Pereira. Maynirixa Librexa irpxaratawa Jorge Ramírez Tuto, uka sutini. Pero ukanakaxa jilpach votok apsuwayapxa, janiw ukar phuqhawayapkiti kunatixa kamachisa utjkixa ukaruxa, ¿no? Entonces, jupanakaxa siwa mä payuru kutawi chhijllayasiñatak aymar presidentjam irptañataki, ¿no? Entonces, jupanakaxa jichha arsuwapxiwa, kunasa wali suma, ¿no? Kunasa aka mark, kunas qhispikaspa, kunas nayrar sum apsuwapkaspa ukhama. Pero janiw jiwasaxa amuyt'akstan aymarjamaxa. Sapa partidosa sallqatakipuniw, ¿no? Primeronakaxa MNR de Gonzalo Sánchez de Lozada, 500 000 irnaqawi utjan sanaw, ¿no? Cha Movimiento al Socialismo ukaxa sarakinawa, chaninakaxa iraqasiniwa, payllawinakaxa ministerionakan, diputadonakaxa, uk janiw phuqhawayapkarakiti, porque irxatasiwapxa antisawa, doble aguinaldo, doble sueldo. Ukatpi jiwasa aymaranakaxa janiwa jiwasaxa jaysawayapxsnati, porque k'arixaspaw natakixa, taqi kunasa jupanakaxa arsuwayapkanakaxa. Porque anchhitaxa janiwa arsuwanani kunatixa, anchhitaxa Rodrigo Paz Pereira, ¿no? Ukaxa wawapat, awkipaxa, Jaime Paz Zamora. Jaime Paz Zamoratanaw ukax, ¿no? Ukan wawapatanaw. Paxa uka Jaime Paz Zamoraxa, mä partido Movimiento Izquierda Revolucionario, MIR sataxanaw uka. Solamente jupaxa uka kunapachatixa irnaqawayänaw vicepresidentjama, kunasa doctor Hernán Siles Suazo, ukampi, ¿no? Juntacha irnaqawapxäna. Pero ukana wawapawa aka Rodrigo Paz Pereira, ¿no? Aka Rodrigo Paz Pereiraxa, chaxa, jupaxa, Tarijanxa, pä kuti alcaldía apnaqawayäna, ¿no? Pä kuti alcaldíana apnaqawayäna. Chaxa, jichhaxa, jichha maranakaxa, senadoranawa, chax, ¿no? Senadorata jupaxa trabajiwarakïn, irnaqawayäna, ¿no? Parlamenton. Pero uka jiskt'asiwina jupaxa senadorjamax, kunats jupaxa jan aymaranakat arsuwaypach akan pisin jakasiri utjkän akan, ¿no? T'aqhisiwi aymara, uka 36 etnia jisna ukanxa, t'aqhisiña utjäna, pisin jakañanaka utjäna, pero jupaxa jani arsuwaykiti, ¿no? Jichhaxana wal arsuwayixa kunasa jupax walïkaspas ukham. Ukhamarakiwa, kunatsa jan corrupcionata utjkän ukanak arsuwayix jupax, ¿no? Jani arsuwayapkit jupanakax, ¿no? Senadoräkasina. Ukhamarakiwa, kunasa arsuwayänawa, jani arsuwaykiti, ¿no? Kunatixa aka markasanxa tuksawayki, kunati gas, petróleo, uka khusumanakaxa aljaskän. Qawqharus aljasin jupanakax amukt'awayakïnaw como senadorjama, ¿no? Ukat chaxa, jiwasaxa aymarjamaxa uñaqawaytanwa akaxa, jani chiqpachäkiti, ¿no? Aruparuxa jaysawayksnati, porque jupax mantan laykuxa kunayman parlawaspa, ¿no? Entonces, Jiwasaxa aymarjamaxa mayiwa nani phuqhawaypan, ¿no? Tuto Quirogax igualarakiw, ¿no? Ukaxa nayra pachanakaxa ADN, ¿no? Jupax ukhamanawa vicepresidentjama, ukat presidentjama irnaqawarakinaw, mä kimsa qallq phaxsi uka irnaqawayäna, ¿no? Presidentjama. Pero ukanxa, no sé, jani yatitäkit kuna corrupción rurawaychi, kuna chhaqtayawinak rurawaychi, jani yatitäkit todavía. Pero uka Tuto Quiroga Ramírez siskixa, jupaxa siwa chicote, ¿no? Khititi aka markanak t'unjawayapkixa, khititixa kuna chhaqtayawinak qullqinak rurapki aka markasan Qullasuyuna aka presidente irnaqapki, kuan taqpach ministronak chicote churaxsi, pero ukaxa, no sé, tal vez phuqhawaychis, kunachispa, pero aymaranakjamaxa mayiwayna, ¿no? Chiqpach phuqhasiwaypan arsutaparu. Jan kuna sallqawis utjpanti. Pero aymaraxa mayiwapxanani, kunatixa phuqhawaypan, ¿no? Si Tuto kawkniri presidentichini, ¿no? Partido Demócrata, Rodrigo Paz de Pereira, Jorge Ramírez Tuto, kawknirichini, ukarux mayiwapxanan, phuqhawayapan, arsuway, kuntix arsuwayap, arsuwayap, ukanakaxa. Ukhamarakiwa, kunasa mayiwapxanana, sueldonakapxa, chaninakapxa iraqasipan, payllawinakapxa, diputadoxa ganapxi, ministronakapxa jila qullq ganawapxi, jupanakaki qamiripstawayapxi, ¿no? Janiwa aymarat amtasiwakit pisin jakirinaka, callenxa mayjasisipki dueño akankirinakax. Yaqhat mantanir jaqinakakiwa, wal qullqichusip partido político, llunk'unakapamp qullqichusiwak, wali sumaxa, suma k'uchiki jakasiwapxi, pero pobre, pisin jakirinakaxa wali llakt'ata jakawapxi. Ukatxa mayiwapxarakinani, kunatixa aka pisin jakirinakaxa chhaqtawaypan, chhaqtawaypan, uk suma askichawaypan, ¿no? Aka pisin aymar jakirinaka, 36 etnias originarionakaxa, jan utjpanti pisin jakirinaka, akham sufre pobrezan jakirinakaxa. Uk mayiwapxanan, sin caso que no, janiti phuqhasin ukaxa, jiwasaxa mä revocatorio de mandato uk rurawaraksnawa, ¿no? Jiwasa dueñotan taqpacha aka markasat, jilata. Walik. Walik jilata Alberto, purt'aniwayta, arst'awaytaw, akharum purt'anikitaw, yaqha jilatanakaru katuqt'araki, ¿ya? Waliki, jilata. Waliki, jilata.